Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang kedua adalah sholat antara dua adzan. Ya, ini yang kedua. Sholat antara dua azan. Sholat antara dua azan, hadisnya diterima dari Abdullah bin Mughaffal. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Baina kulli adaini salatun." Di antara dua adzan itu ada salat. Baina kulli adaini salatun. Antara dua adzan itu ada salat. Summa qala fis salisah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan yang ketiga kalinya, liman syaa, bagi yang mau. Nah, gitu. Hadis ini ditahrij di dalam beberapa riwayat. Di antaranya adalah Imam Ahmad, Imam Ad-Darimi dalam Sunan Ad-Darimi, Imam Al-Bukhari, dan Imam Muslim, juga imam-imam yang lainnya. Jadi banyak sekali. Secara derajat hadis, hadis yang mengungkapkan tentang sholat sunnah antara azan dan iqomah. Jadi yang dimaksud antara dua azan di sini adalah sholat 2 rakaat antara azan dan iqomat. Ada sholat 2 rakaat. Secara tahrij dan secara kedudukan hadisnya sahih dan tidak diragukan lagi kesahihannya. Jadi fikihnya begini. Adzan, baik adzan duhur, adzan asar, adzan maghrib, adzan isya atau adzan subuh. Semua adzan ini sambil menunggu iqomat. Nah, jangan dulu langsung qomat, ada sholat 2 rakaat kata Rasulullah. Antara adzan dan qomat di tengah-tengahnya ada sholat. Gitu, sholat 2 rakaat. Hadisnya pun sahih. Dan ini Imam Al-Bukhari menyimpan di dalam babnya, babun baina kulli adaini sholatun liman syaa. Kata Imam Bukhari, babun. Hadis ini disimpan di dalam bab. Imam Bukhari menyimpulkan baina kulli adaini, di antara dua adzan dan qomat, di antara adzan dan qomat, sholatun, ada sholat 2 rakaat liman syaa, bagi yang mau. Ikhwati iman rahimakumullah, dengan begitu hadis sholat antara dua azan, antara azan dan qomat, hadisnya sahih dan amalkan. Bukan sholat mutlak. Sekali lagi, hadis antara azan dan iqomat, sholat antara azan dan iqomat bukan sholat mutlak. Ini sholat khusus setelah adzan, gitu. Setelah adzan dan qomat. Imam Bukhari di sini menyatakan baina kulli adaini sholatun liman syaa. Kesimpulan ini langsung diambil dari hadisnya oleh Imam Al-Bukhari. Bab tentang sholat 2 rakaat antara azan dan iqomah. Dengan begitu boleh hukumnya. Kelas adzan asar kan qobla dan asar kan hadisnya dhaif. Meskipun diperselisihkan nanti. Jadi sholat qobla asar itu nanti ada hadisnya, tapi penelitian saya itu hadisnya dhaif. Tapi boleh melaksanakan sholat antara azan dan iqomat, adzan asar misalkan, setelah adzan asar boleh sholat 2 rakaat. Ini pun statusnya sama, liman syaa kata Rasulullah, bagi yang mau saja, gitu. Dan memang secara hadis-hadis tidak ada yang mendawamkan juga. Dengan begitu sholat antara azan dan iqomah hadisnya sahih, hujjah, bisa diamalkan, dan lebih utama lagi tidak didawamkan. Tapi lebih baik ini pun sewaktu-waktu dilaksanakan seperti sholat qobla maghrib. Itu hadisnya. Jadi hadisnya sudah sangat sahih sekali. Kalau saya lihat di Maktabah Syamilah ini, Imam Bukhari menyimpan hadis ini di dalam kitab sholat antara dua azan, antara dalam yang
Hadis Bukhari, Sahih Bukhari ditahqiq oleh Muhammad Zuhair bin Nasir An-Nasir. Nah, di sini nomor hadis 627. 627. Di sini disebutkan oleh Imam Bukhari tentang kesohihan hadis salat 2 rakaat antara azan dan iqamah.